Batibat! Ti napalabas, nalaus ti nerbios ni Ina Buana gapu iti panagpakita ti uleg nga atapenna nga isun daydi impasngay ni Bituen. Nupay kasta, saan a napukaw ti simbeng ti panunotna. Nangruna idi kellaat a dimteng ti pusa a ni Demol, ket isun ti nangpapanaw iti uleg. Gapu iti dayta, imbalakad ni Ina Buana ken ni Anib a sukonenna ni Bituen ta bareng isu ti makaparukma kada Victoria agraman ti uleg a maibilang a kabsatna. Saan a napunas iti panunot ni Anib dagiti imbaga ni Ina Buana. Pinampanunotna ngarud no rumbeng nga aramidenna ti imbaga ti baket. Kabayatanna, adda met ni Saro iti tuktok ti maysa a nalayog a kayo. Imbilin ti datdatlag a babai nga agnagan iti Jesusa ti dina ipapanaw iti dayta a lugar, ngem saan a nagtungpal ni Saro. Nagballigi met da Bursio kadagiti imbilin ni Victoria nga aramidenda, ngem sinalungasingda ti maysa a bilin. Sinilmutanda dagiti nagango a bulbulong ket nagkayamkamen ti uram. Ita, gagayyem, adtoyen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Batibat! Umadayotayon ditoy! Agkamangtayo idiay kueba! Agsaganakayo amin! Dakayo a tattao! Pagikaruenkayo iti diyo panangtungpal iti amin nga imbilinko. Ala! Partakanyo! Diak kayat nga adda madisgrasia gapu ta adu ti pakasapulak kadakayo! Rumiankayon, dakayo a kasurotko! Umunakayon idiay kueba! Ha? Saan a mamandaran ni Lucifera dagiti alipurisna nga uleg? Nakatungrarawda a nangsango kenkuana! Lucifera! Ania pay la ti ar-aramidem? Ispalem ti bagim! Sika ti paunaenda! Di kayat dagiti pasurotmo a maksetka iti apuy! Aggarawkan! Uray sika, prinsesa ti Sitngan! Umadayoka metten ditoy! Simiagan ni Lucifera! Sumarunoakon kenkuana! Uram! Maur-uram ti kabakiran! Saanak sa metten a makatakder. Natuppol sa metten ti tulang iti patongko gapu iti pannakatinnagko manipud iti dayta a kayo. Sinalbag, napugsat met ngamin ti nagkulimbi ti nakalanot. Ket, oh, diak maawatan ti napasamak. Agtatapawak iti panagriknak iti damo. Sa idi kuan, kellaat metten a nagdissoak ditoy daga. Ha! Umas-asidegen ti uram. Ikagumaak ti sumapul iti natalged a pagpatngak. Sumapulak iti waig. Isu ti pagkamanak. Dios a manangngaasi, ispalennakami iti agpangpangta a peggad. Maur-uram ti bangir a bantay. Madadaelen ti nakaparsuaan. Dumapon ti kabakiran. Kasla nagpanes metten ti lubong. Liningdan ti nangisit nga ulep diay init. Kabsat Buana! Ay! Amangan no makadanon ditoyen ti uram. Pumanawtan ditoy. Ta sadino ti papananta? Sumalogtan a. Pumanawtan ditoy bantay. Petra, iti daytoy nga edadta, maitarayanta kadi ti uram? Madika, dimo kayat ti pumanaw ditoy? Idinto ta nagbataden a makitkitata ti panagkayamkam ti apo idi ta bangir a bantay. Adda sabali a pamuspusan tapno masalaknibanta a saan a masapul a pumanawta ditoy. Ay, awanen ti ammok, Kabsat Buana. Basta saanak nga agsebba. Ala, adda kenka no ania ti aramidem. No aniat' namnamaem a pakaispalam. Sige, makaammoka. Ngem siak, saanak a pumanaw ditoy. Ditakan, agsebbaka iti umas-asidegen nga impierno! Ay, daydiayen ni Petra. Talaga a desididon iti aramidenna. Dios a manangngaasi, sika ti nangparsua iti amin nga adda ditoy lubong. Sika met laeng ti mangispal kadagiti amin nga agpegkan. Sika met laeng ti mangpili no ania ken no asino dagiti maikari. Grod! Apo a Mannakabalin, pagtudtuem ngarud. Wen, Apo, mamatiak iti bileg ken pannakabalinmo. Agtalekak kenka, Apo. Manang Mamerta, nasapa pay nga oras iti malem? Ngem kasla rabiin. Nagsipnget ti lubong gapu iti panagduduma. Husto met ketdi, nasebseban itan ti uram a makitkitatayo iti bantay. Nalaing ti Apo. Manang. Intinnagna ti tudo tapno masebseban ti uram a mangdadael iti naparsua. Wen, hustoka, Manang Mamerta. No di nagtudo, sigurado a maikisap amin dagiti adda iti bantay. Dumapo amin a kaykayo. Makalbo ti bantay. Agbalinton a nangisit ti makita. Saanton a berde a kas iti sigud. Ha? Adu ti agkamang ditoy simbaan. Wen, umayka. Sabtenta ida dita ruangan. Dumanonkayo! Sumrekkayo, kakabsat! Maysa a rukib daytoy nagkamangak itay kellata nga agtudo. Diak sarukusoken ti tudo. Urayek a sumardeng, ta napegkad ti agbasakbasak iti kabakiran no napigsa ti tudo. Ad-addan a nasipnget ditoy ayanko. Sagayutyutoenak metten. Gapu ngata ti nangimeng ditoy. Urayek a sumardeng ti tudo. Asideg laeng ditoy ti kabaltian. Nalakanto la ti panagawidko. Iritekko pay laeng. Addaak iti lugar a dimmakkelak. Sapulek ti nangpadakkel kaniak. Apay ngay? Nalaylay metten dagiti agkakapintas a muyong ditoy. Ken ayan dagiti kulibangbang? Ayan dagiti nagduduma ti marisda a tumatayab? Umasidegka kaniak, Anwar. Prinsesa Jesusa? Ania ti napasamak ditoy? Naranggas dagiti agindeg iti daga. Rinanggasandan ti nangayad a nakaparsuaan. Ha? Makipagrikna ti lubong. Kas makitam iti aglawlaw. Nanglaylay dagiti nalalangto a muyong. Prinsesa Jesusa, ania ti aramidek tapno makatulongak? Dakkel ti maaramidam, Ani. Ammom dayta. Ngem, adda baelmo. Adda maaramidam. Apay nga agkapuyka? Apay a dimo patibkeren ti riknam ket aramatem ti talugadim? Prinsesa Jesusa. Umayka. Adda ipakitak kenka. Surotem. Ha? Umuli ti agsikko-sikko nga agdan. Ania ngata ti ipakitana kaniak? Iti unos ti kaaddak ditoy, diak pay napadasan ti immuli iti dayta nga agdan. Dika agmuttaleng, Ani. Surotem. Ha? Wen, Prinsesa Jesusa. Umayakon. Makita ditoy ti nakaparsuaan. Makitam ti mapaspasamak, Ani. Ha? Nadawel ti panawen. Aramid ti tao, Ani. Ket makitak ti malaylayos. Napigsa ti angin ken tudok. Kasla maiwalwallagas dagiti kaykayo iti bantay. Agtultuloyen ti kasta a buya agingga a maunawda. Ania? Agar-arin ti kinadakes, Ani. Saan a milagro ti mangsaranged iti kinadakes. No di ket, ti panamati ken panagtalek nga adda naindaklan a mannakabalin a pagtaklinan. Buyogan dayta ti aramid dagiti kas kenka, Ani. Ha? Naawatam kadi dagiti imbagak, Ani? Wen, nalawag ti amin kaniak. Madaydayaw a prinsesa ti lawag. Diak nalipatan dagiti dinakkel a kapannursuro. Panawenen, Ani. Panawenen. Tapno aramatem ti amin a naikawes kenka. Kumitaka iti daydiay a banda. Ha? Ania ti makita? Ti torre ti pagarianyo ti makita. Ket madaddadaelen. Wen, maapektaran ti pagarianyo iti pannakadadael ti nakaparsuaan. Rabii gayamen. Napaut met ti pannakairidepko. Nagsardengen ti tudo. Agun-unen dagiti koriat ditoy agpaingak a rukib. Kasla mabang-aranda met iti panagsardeng ti bayakaba. Rummuarakon ditoy. Agawidakon. Ta ammuek ti kasasaad ni Nana Buana. Talaga a saanen a nagsubli ni Kabsat Petra. Sinarakusokna lattan ti bayakabak. Kunak no maurayko nga agsubli. Ngem rabiin ket awan pay laeng. Mangrabiiakon. Kalpasanna, rumidepakton. Uray ni Anib, sigurado a saanko a mauray a sumangpet. Nalabit nga adda pay la iti ayan ti inana. Ket ni met Saro, diak ammon no maurayko pay nga agsubli ditoy. Ha? Ni Dimol! Ay, sika ketdi a pusa. Marmarapukawka. Apay nga ita la nga agpakitaka? Naggapuam aya? Dioske. Mailaw-anko latta a kasarita a kasla tao daytoy a pusa. Ngem uray, ta makaawat sa met iti sao. Umayka. Ikkanka met iti kanem. Ibingayanka iti linutok a pangrabianmi koma ken ni Kabsat Petra. Gendawayanyo ti kinasipnget ti lubong. Rummuarkayon ditoy kuweba a teritoriotayo, ket ituloyyo nga isaknap ti kinadakes. Isaknap ti kinadakes. Idauluam dagiti tao, Borsio. Dikay agsardeng! Awan labsanyo! Patayenyo ti amin a makitayo a nabiag! Matungpal, Prinsesa ti Sipnget. Matungpal. Umasidegka, Lucifera. Ibagak met ti aramidenyo kadagiti pasurotmo. Rummuarkayon ditoy kuweba. Agwaraskayo. Patayenyo amin a nabiag a bumusor kadatayo. Siak ti makaammo kadagiti pasurotko. Ania met ti aramidem, Prinsesa ti Sipnget? Adu? Didigraek dagiti tao. Isaknaptayo ti kinadakes. Unaentayo dagiti adda iti asideg. Agwarastayo! Ket agsublitayo laeng ditoy teritoriotayo no agballigitayon! Agsublitayon, agballigitayon! Agsublitayon! Sige! Agtignaykayon! Rummuarkayon ditoy kuweba! Agyamanak kadagitoy nagsasanggalaan a yanod a kayo. Isuda ti nakatulong iti diak pannakayanod idi dimmakkel ti danum dita waig. Ngem kasano a makaruk-atak ditoy? Adda pay la naipulipol kaniak a lanot. Saanak a basta makaruk-at ditoy ayan dagiti naisadsad a kayo. Ayan ngata tay babai a nagpakita kaniak? Kunakto met nga addaka dita, Saro. Victoria, tulongannak a makaruk-at ditoy. Tulonganka? Ha? Victoria, uray ibagbagam a saan a siak ti amam, tulongannak koma. Saanak a makaruk-at ditoy. Nagasatka a talaga, Saro. Naisalatka dita? Saanka a nayanod idi dimmakkel ti danum iti waig? Ha! Masdaawak met no kasano a nakalasatak. Ngem ne, napulipolanak iti lanot. Pudno la unay tay ibagbaga dagiti dadduma a tao. Saan a basta matay ti dakes a tao. Kas kenka. Ken kas kaniak. Saanak a basta matay. Tulongannak, Victoria. Ruk-atannak ditoy. Agyamanak, Victoria. Kunak la no dinak tulongan. Saanka nga agyaman, Saro. Victoria. Sumurotka kaniak. Sadino? Dimo damagen no sadino ti pangipanak kenka. Amangan no agbabawika. Ania? Ni Burcio. Adu ti kakaduana. Lumabasda ditoy ayanta. Pare Burcio, sadino ti papananyo? Intayo. Intayo. Sadino ti papananyo, Pare Burcio? Sadino ti papananyo? Kasla dinak nangngeg. Di man la timmaliaw. Dinaka nangngeg. Ken uray timmaliaw, dinaka nakita. Ania? Ala, agkidemka, Saro. Ha? Agkidemkan. Ipanawka ditoy. Amangan no dakes ti aramidenna kaniak. Agkidemkan! Ania ti aramiden ni Victoria ken ni Saro? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti lima laengen a paset ti nobelatayo a napauluan, Batibat! Insurat para iti radio ni Leti Astudillo Aquino ken iti met direksion, Jun Ributazo. Technical ken musical scoring, John Ligligen. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Batibat!